Yeni bir Excel fonksiyonu sizlere tanıtacağım. Bu fonksiyon İngilizce Excel'de XLOOKUP fonksiyonu olarak kullanılan çapraz ara fonksiyonu. Çapraz ara fonksiyonunu henüz normal kullanıcıların Excel'inde bulmaları pek mümkün değil. Eğer Office 365 abonesiyseniz ve Office Insider üyesiyseniz çapraz ara fonksiyonunu test etme, deneme şansınız bulunmakta. Bu fonksiyon için düşey ara fonksiyonunun geliştirilmiş hali diyebiliriz. Yani bu fonksiyonun yerine eskiden düşey ara fonksiyonunu kullanıyorduk. Artık çapraz ara fonksiyonunu kullanacağız yakında. Ben Office Insider üyesi olduğum için bu fonksiyonu Ağustos ayından beri kullanmaktayım. Eğer aranızda Office Insider üyesi olan varsa bu videoyu izleyip deneyebilir ya da bu dosyayı ekte göndereceğim, indirip deneyimleyebilir. Video içinde part part kullanımını anlatacağım çünkü çok gelişmiş Excel özellikleri bulunuyor, arama özellikleri bulunuyor. Öncelikle düşey ara fonksiyonunu şöyle bir hatırlayalım. Düşey ara fonksiyonunda ne yapabiliyorduk? Eşittir düşey ara fonksiyonunu açtıktan sonra aranan değer Mardin ise noktalı virgülü koyup tablo dizisi olarak nereyi seçiyorduk arkadaşlar? Burayı seçiyorduk. Neden? Geri tarafa gidemiyorduk. Tabi sadece düşey arayı kullanarak geriye doğru gidemiyorduk. İndex kaçıncı fonksiyonlarını iç içe kullanarak veya kaydır fonksiyonunu için içine dahil ederek geriye gidebilirdik. Ama düşey ara fonksiyonu tek başına kullanarak geri yönlü işlem gerçekleştiremiyorduk. Peki benim burada aradığım neydi? Ürün adıydı. Ürün adı nerede bakın? Arkada. Demek ki ben düşey arayla bu işlemi yapamıyordum. Bunu hemen silelim ve çapraz ara fonksiyonunu açalım. Çapraz ara fonksiyonunu açtıktan sonra arama değerim Mardin, H3 hücresindeki değer noktalı virgül. Arama dizisi düşey aradan farklı olarak bakın komple tüm tabloyu seçmiyorsunuz. Nereyi seçeceksiniz? Üretim yerini seçeceksiniz. Çünkü bakın üretim yerini arıyoruz. Noktalı virgül. Arama dizisini seçtikten sonra bir de döndürülen dizimiz olacak bizim. Döndürülen dizide ürün adı dizisi. Çünkü biz bunu ürün adında arıyoruz değil mi? Noktalı virgül. Eğer aradığımız değer aradığımız dizinde bulunamıyorsa Excel ne yapsın? Bulunamıyorsa buraya bir yazı yazdıralım. Eğer hata fonksiyonunu hatırlıyorsunuz. İşte eğer hata fonksiyonunu düşey ara ile birlikte kullanırken çapraz ara fonksiyonunda bağımsız değişkenlerden biri bulunamıyorsa bağımsız değişkeni bunun içinde bulunamadığında yapılacak işlemi yazdırabiliyoruz artık. Buraya bulunamadı yazdıralım. Noktalı virgül. Tabii ki tam eşleşme yapsın istiyoruz bu aşamada. O yüzden boş bırakabilirim. Noktalı virgül, baştan sona arama, sondan başa. İkili arama artan düzende sıralanır. İkili arama azalan düzende sıralanır. Bunları anlatacağım. Parantezi kapattım. İki değeri de boş bıraktım. Son iki değeri. Enter dedim. Bakın C ürünü geldi. Mardin C ürünü. Başka birini seçelim hemen. Mesela Zonguldak'ı seçelim. A ürünü. Yine gidip bakın Balıkesir seçelim. F ürünü. Görüyorsunuz artık çapraz ara yani XLOOKUP fonksiyonuyla düşey ara fonksiyonunda yapamadığımız bir işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Daha basit bir şekilde. Şimdi sıradaki örneğe geçebiliriz. Şimdi de üretim tarihine göre fiyatı bulalım. Ancak aralıkta görüyorsunuz benzer tarihler var. Daha doğrusu birbirine eşit olan tarihler var. 1-1-2019 burada var, aşağıda var. 1-2-2019 burada var, yine aşağıda var. Biz bunu şimdi isterseniz bir düşey arayla örneğini yapalım. Gerçi yine yapamayacağız. Şimdi çapraz arayla bu nasıl yapılacak? Bunu bir görelim. Arama değeri E13 hücresindeki tarih olacak. Arama dizisi üretim tarihi dizisi olacak. Hangi diziyi arıyoruz? Buradaki fiyat dizisini arıyoruz değil mi? Bu fiyat dizisinde üretim tarihini bulduğu fiyatı getirip buraya yazacak. Noktalı virgül, bulunamıyorsa bulunamadı yazsın. Burada tarihlerin olduğunu biliyorum. O yüzden tam eşleşme yapabilir. Tam eşleşme yapsın. Peki şimdi gelelim bakın. Baştan sona mı arasın yoksa sondan başa doğru mu arasın? Bunun kararını verelim. Baştan sona arama dediğimizde gidecek. İlk sıradan itibaren tarih aralığını tarayacak ve birinci sırada buldu mesela bu değeri getirecek. Sondan başa arama yap derseniz gidecek. Sondan başlayacak aramaya. Ve son sırada bakın 1-1-19'u bulacak ve gelecek. Buradaki 400 değerini yazdıracak. Biz burada 1 diyelim, yani baştan sona arama yapsın. Eğer bunu seçmezsek şöyle göstereyim bakın. Bu iki değeri sondaki eşleştirme modunu ve arama modunu seçmezsek bize 100 değerini döndürecektir. Yani varsayılan değerler seçildiği için tam eşleşme yapıp baştan sona arama gerçekleştirecek. Peki şimdi noktalı virgülü koyup bir kere daha noktalı virgül koyalım. 0 koymamıza gerek yok tam eşleşme yerine. Baştan sona değil de -1 yani sondan başa doğru arama yap dediğimizde bakın 400 değerini getirecek. Düşey ara fonksiyonuyla bu işlemi ne yazık ki başlı başına yapmamız imkansız. Artık çapraz ara fonksiyonuyla Excel böyle bir yeteneği kazanmış oldu. Excel'de 3 tane wildcard karakteri bulunur. Bunlar yıldız, soru işareti ve tilde karakterleri. Peki wildcard karakterler ne demek? Joker karakterler. Bu karakterler için ayrı bir video çekeriz ama biz özellikle bu videoda yıldız karakteri üzerinde duracağız. Zira yapacağımız işlemde oldukça önemli bir role sahip olacak yıldız karakteri. Mesela ben gelip Serino'ya yıldız 51 yazdım. Burada demek istediğim şey şu. Son iki rakamı 5 ve 1 ile biten, yani 51 ile biten
yüzden herhangi bir değeri arıyorum ben. Hiç önemli değil. Şimdi biraz sonra çapraz ara fonksiyonuyla arama türüne göre ne yapacak? Bana değerleri döndürecek. Listeye baktığınız zaman baştan ilk iki karakterin 51 ile bittiğini görüyorsunuz. Baştan sona ya da sondan başa yapacağınız aramaya göre bu değerlerin sonuçları dönmüş olacak. Peki ben bu yıldız karakterini başta değil de sonda kullanırsam ne demek istiyor? 51 ile başlayan, sonrası önemli olmayan değerler. Bu hücre aralığında böyle bir değer yok. O yüzden biz yine ilk haline geri döndürelim. Yıldız 51 yapalım. Şimdi çapraz ara fonksiyonunu açalım ve bu işlemi nasıl gerçekleştiririz ona bakalım. Arama değerini I24 hücresindeki değer olarak yazacağız. Arama dizinini seri no olarak seçiyoruz. Noktalı virgül. Döndürülen dizi ürün adı. Ürün adı aranıyor burada. Noktalı virgül. Bulunamıyorsa yok yaz demiştik. Noktalı virgül. Şimdi burası önemli. Burada tam eşleşme yapayım, değeri buraya getireyim diye düşünmemek lazım. Bakın en sonda Joker karakter eşleştirme var. Biz bunu seçeceğiz. 2 diyorum. Noktalı virgül. Baştan sona mı sondan başa mı eşleşme yapmak istiyoruz? Biz baştan sona yapalım. O yüzden herhangi bir şey yazmadan devam edebilirim. Enter. Bakın A ürünü burada getirecektir. İsterseniz gelip bu 2'yi bir noktalı virgül daha koyarsanız ondan sonra ne dersiniz arkadaşlar? -1 dersiniz. Yani sondan başa arama yap. Enter. Bu defa da B ürününü getirir. En temelinde çapraz ara fonksiyonunu bu şekilde anlatabiliriz. Sonraki videoda çapraz eşleştir fonksiyonunu bir görelim. Bakalım X-match fonksiyonunun match fonksiyonundan ne gibi farkları varmış. Sonraki videoda görüşmek üzere.